Pecalang nih berarti. Kalau imporan ya. Pecalang niki kan dong blék, blék itu kan selem, makanya niki kan blék. Apa? Kulit ini sing blék, sing selem, sing Sing selem ini. Ini kulitnya ada nih abu-abu metalik. Ya, apa? Karena warna emek. Ya, yang ini lagi manis nih. Udah. Hah? Udah, udah, udah. Bang, gas lah ini. Pengen yang tanya, jangan aku. Terus, ai, nggak sabar. Ai. Nggak sabar, nggak sabar. Udah, Bang, Bang. Ada ini loh, ada. Ya nak pedih, minggu selem, ya mau pedih, barak dia belum ikut. Nih, tidak caca, tidak begitu. Nah, solusi, Bang. Solusi, iya. Saya tidak nak selem masih, tapi ini bola agak mending nih, mungkin. Yang dia, perawatan, loh. Yang dia bilang manus itu kan sabun dia, nah, isi sikat lah. Yang makin gua ngapun sikat biasa, sikat perak gitu, kan. Ini mulutnya ban kawat gitu kan. Itu sikat, emang ngomong batu sikat. Nih, kan maksudnya gitu-gitu nih. Nah, lihat ini katanya modal aku nih. Poli aku ini nak ganteng-ganteng. Kan jelek nih, orang jelek nih. Ya, mantap orang jelek kan sing. Masa sih tidak ada, situ orang jelek, oh. Mana ke? Nyenak kedek berarti. Awas, jelek. Sing orang jelek. Sing orang jelek. Tai ini, latah ini. Tapi ente gendengnya tuh, gendeng tuh. Apa gendengnya? Pukul apa gitu? Nah, dia mulai gendeng jami, mana pesulit. Lak, lak, ulur. Bener, Ji. Lu malah gendeng keren tuh. Kenapa pun karena nih, lak, lak, pun, Ji. Ci sing update itu zaman jadi kan lak, lak, pun terkenal. Apa? Ini pasti namanya, namanya lak, lak, pun. Oh. Namanya, namanya. Kan boleh. Ngaku sih. Oh, lak, lak, pun tuh kayak Riang ada. Iya, udah. Bilang ada pakai Riang, ada lak, lak, pun, makaput bangkain pelangi. Jangan. Jangan yang bule makan lak, lak, pun ngomong bule. Apa dah? Wow, lak, lak, pun is lebar-lebar. Oh, takonan bule kan ada lak, lak, pun. Itu, itu bule. Oh, bule bang, oh, mungkin angin putih bule bang. Kok sing bule, ada tuh. Apa? Pak Le. Pak Le. Yang bule itu nak lo, ada bule, ini namanya Pak Le ada. Siapa selawan dia? Lak, lak, pun. Wah. Bule itu. Lak, lak, pun. Itu sudah nama tuh. Selfie, ya? Kok di film di HP-HP itu? Film? Hah? Film, eh? Hah? Film apa nih? Itu film apa, apa? Weh, tai lah, bekarya orang film gitu. Buat, ya. Ini kan emang nih. Coba orang kita. Kan sing demen balik film gitu, jangan salah. Sing demen, mak orang. Iya, terus terang, tiang sing nyak balik film gitu, jorok, jorok. Kan sing nyak, sing nyak, sing nyak, nah, orang. Iya, bahkan timpal cang ya, dia cang. Nih, nih, ini ada film dapat pun ke Ria, di HP cang. Ini balik ke dia, cang. Orang itu balik si HP, sing nyak, cang. Sing nyak. Sing nyak, cang, balik si HP, ya, sing nyak. Sing nyak. Cuma HP cang udah ngomong. Coba memperkenalkan diri orang ada gitu, Bang. Gua matur, Bapak. Bapak gitu, teman-teman. Bumi Sabo nih, Pak. Sabo. Mas seniman, ini cang bejejeh-jejeh main. Kan? Oh, seniman luar biasa. Saya main sini di Jakarta. Ciri khas Legong di sini. Saya main sini di Jakarta. Tadi itu mancing di sana. Si mancing tuh, tongosnya lampu nah, terus kan pasti mati nah. Aduh. Bang, orang ada sih. Iya, matur, Bapak dini nak karya luweh. Ayo. Parago tawang, pang sing weruh ring rupa tan weruh ring aran. Luar biasa, pan. Walaupun kali, artinya karena karya gede, walaupun sungkan-sungkan, ini masih tampil ke pura kan. Bukan apa sih? Nih, di sini kan sungkan mau bebat-bebat tuh, Pak. Wah, sing ada di sakit luar tadi sih. Kenapa tuh? Tudeng ada nih, kalau nekul indria, pang sing lah pikiran rusak ke pura. Sing kan tujuannya. Wow. Mau bakti kan? Wah, biar lah utang, siapa malu yang bos berkarya, ben ingetin gitu. Oh, lu orang ada sih. Bawa matur. Iya, pen. Oh, ada cai dan ini kan sing ada nak pada open nih, tenteng nih. Ada? Itu keren, keren. Itu pada open pasti jelek nih. Bukan duda. Itu pada open. Sing ada. Niki yang open niki nak artinya jelek. Iya. Nih, ya open. Open itu kan op dan pen. Op dan pen. Op itu kan bahasa Inggris. Ya, open. Bahasa Inggris kan artinya. Oh, artinya mati. Oh, artinya mati. Saya tanggal gayang. Oh, iya. Pas saya buka, bukan artinya mati. Wéh. Pas saya mau buka itu sih ya. Siap, kita perlu kencang, Bu. Emang saja pas saya mau buka. Ada yang sengeng ya. Ya. Iya. Boleh Singapadu kan, ke? Iya, di Singapadu. Ci sing sejak awal cedas terlambat, nah, nak suud muspo sembahyang atau bakti, tak langsung mulai. Ci sing nyampe. Bener, Bu. Ini seni ada, seni dulu. Sudah, ya, ya, sudah, ya. Ci malah nyebut jam Singapadu. Apa, Pak, ngomong Ci di saya langsung main, Pak, kamu seni squati langsung main, langsung. Adi sing alih, Ci, Cang? Adi simpel. Itu dia dong, Cang. Kan berjanji jam 6.30. Cang udah jam 6, udah mau ke akul-akul, Cang, eh. Kalau di jam 5 mau berjalan, jangan di 6.30, sekali cai. Ci alih, Cang, Jo. Buka rumah sini. Buka rumah, Cang, ijo. Ya, akul-akul cito, kali cai, wé. Iya, di akul-akul rumah, Cang, Ceng. Rumah ci akul-akul nih. Ci rumah ci di saya nubet, kuda si akul-akul. Besik di itu, mana ke besik rumah, rumah. Besik? Wah, bisa akul-akul, cai ini. Oh, kalau di Sabo ini besik, besik. Wah, besik. Oh, beda, beda, Pak. Beda yang rumah dari Singapadu, ayo sebenarnya kali. Apa? Ayo, ayo. Dia boleh kangen kalau rumah kami ngidang betul. Kita ngidang. Boleh tahu ngidang betul. Hah? Boleh tahu ngidang betul. Boleh keluar ngidang betul. Sing misi tembok. Wéh. Ada janji ngomong gelah. Ini prinsip hidup kan gitu. Apa? Walaupun miskin, yang penting tetap sombong. Bukan, bukan, bukan. Bukan itu mari bukan. Sehat. Mantap. Halo, Dek. Nanti add ya Facebooknya ya. Siapa benar adanya? Eh, siapa benar adanya? Nah, terus, ini adanya benar nih gitu. Pura yuan yang negak di jegeg. Oke. Dulu isi kokoran ini sah. Oh, di taman kuning dong. Oh, kamu nak aja? Baca. Ah, untuk ibu tuh. Ibu, ibu ya. Oh, ibu bukan. Ibu, ibu ya. Ibu, ibu. Saya ada pemutih. Oh, ibu tuh calon ibu dari anak-anak kita nanti ya. Iya. Omong, Kiai. Saya demen ya, saya itu bang sekarang. Balik, saya demen, balik. Kamu bajang ya? Bajang? Nggak bohong ini nih. Ajak saya ngomong ini ya. Nggak bohong, takutin aja. Nah, aku tuh. Udah nih, nih. Oh, tuh. Sing. Ini, Bang. Oh, ya, mau nggak apa-apa. Ya, sing nyerot, sing. Ya. Beli sing nyerot dia. Kan aku baru beli nyerot, beli. Nih, jago sih. Gua udah ke Kadasan. Iya. Iya. Mana makan apa, karena Oh, busananya luar kan baju putih, centang kuning, kanan kuning, luar biasa. Nah, kok karyo prinsip. Biasa, itu kan bukan lah, karyo prinsip soal style lah baju. Iya, harus. Yang kan kalau cewek mau kaman kuning, antang kuning itu pasti teringat, nah. Ada artis. Ayo. Penyanyi. Ayo. Ada apa? Ada teh kuning ngambang di tukar itu. Wih, cari nih. Dia tidak awal, dia cuma bunyi. Engken. Adi kuning ngambang nih. Itu kata di kuning tuh ngambang apa? Wah, kayak seperti warna, laporan pilih. Oh, iya, kuning tuh manis saat ini. Hah? Manis. Kuning manis. Wow. Sekan manis. Kuning aja. Sekan kuningnya manis. Sekan. Nah, nah, kini, kini. Dan mau manis, dan mani Bali rumah tengah. Nah, nah. Di Singapadu, nah. Ada cewek. Aing di Singapadu ada tukad. Tukad. Ada orang mati? Aing tukad. Di tukad ada tuh kuning ngambang. Apa tuh? Terus cicipnya manis apa itu? Awak, Kiai. Apa sih orang manis? Itu kan tas kresek, tas kresek kuning, apa ada yang keluar? Tak keberas. Oh, kesel. Oke. Aku nggak orang. Kok pasti saya nyicip berarti dong. Berarti pasti saya nyicip kok di depan liwat. Wow, nice. Baik, bisa kena cidal ya. Tadi deh. Ya, siapa namanya? Adanya siapa? Adanya? Oh, ternyata selain Mongol, kolok gitu. Wajib. Menengit kena nama takut. Siapa adanya? Rayunya, Rayun. Adanya siapa? Klepon. Loh, ayo, saut dulu. Gitu. Oh, anjir, nih. Ini, ini Betty ya namanya, Betty. Betty. Betty bapaknya dagang sate. Ya, pulang, nak kok tahu gitu ya. Pulang lah. Kan udah kok bapaknya dagang sate, dong, kok tahu ya? Jelas ya. Si jelas. Kenapa sate? Pesangapan kena cek. Kenapa sate? Bapaknya dagang sate? Ya, ya. Tahu. Semangat deh. Yes. ke gong. Maksudnya nggih? Pamain nganggur. Yes. Oh, yes. Betul nggih. Setengah saté. Hah? Kok tahu? Karena aku pengen. Pengen nggih. Pengen nggih. Aku pengen nusuk kamu. Awak dia tusuk, tusuk salah saya. Bulang, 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 bulang. Help me, fire, fire. Help me, panas. Sekian hektar, bila ada makejang, bubun, cari nulungan, kenyang, nih. Oh. Kucing, kamu udah ngapain? Pejati langsung berjalan ke muka sebilang kok. Sing ada kok enak ke sih, Pak. Sing ada. Sing ada nak ulung-ulung, anu, di sana. Oh, musibah. Musibah. Oh, begitu dia berangkat. Berangkat, nagih pertanggungjawaban, kuangan lo ngaku budak. Iya, dong. Iya, kucing, lelah 700. Kucing, itu pakai uang, iraga jadi mau pisah aja di luar Jawa Bali. Keluar tiang sekan. Ada perjanjian. Apa lagi perjanjian? Nomor seperti apa? Kucing. Menyanyi akhirnya berangkat. Wow. Salah satu belum. Masih ada di tiang sampun, ngedang ini ampun. Belum. Dagingan. Wow. Belum, dong. Wow. Rencana tiang, ane tiang telepon, Ben. Weh.